Arkadaşlar şu anda maskem olduğu için sesim geliyor mu tam bilmiyorum. Hatırlarsanız bir keresinde bu Millet Parkı'na gelmiştik. Ve ben bugün yine Fatma teyzem için çekiyorum. Bayağı uzun zaman oldu. Ve bizim ilk geldiğimizde burası yapılıyordu. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi yapıldı. Ve ben yine bir vlog çekiyorum. Ve burası şu an yapıldığı için daha güzel. Biz buraya piknik yapmak için geldik ve şimdi hem gezeceğiz hem vlog çekmek istedim ben de. O zaman sizlerle birlikte gezelim. Ve tabii ki maskemizi de aldık, tedbirlerimizle geldik. Şimdi biraz böyle parkı falan gezdireceğim sizlere. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. Evet, şimdi geziyoruz. Parka vesaire gideceğiz, gezeceğiz ve gezerken de çekmeye devam edeceğim. Burada da böyle oturmak için piknik alanları var. Ve arkadaşlar ormanda kasap bölümü de var. Buradan etlerinizi alabiliyorsunuz. Etlerinizi buradan alıyorsunuz. Eğer yanınızda et getirmediyseniz et, pirzola, köfte. Böyle bir kasap var ve bu kasaptan etinizi, köftenizi alıp mangal bölümüne geçebiliyorsunuz. Orada da ızgaralar var ve siz etinizi alıp götürüyorsunuz, kendiniz pişiriyorsunuz. Ve burada semaver yakamıyorsunuz. Onun için de bir şey düşünmüşler. Onun için de sıcak suyunuzu kendiniz alıyorsunuz. Zaten orada bölümler var. Onların hepsini de çekeceğim. Oradan sıcak suyunuzu alıp kendinize çay yapabiliyorsunuz. Kahve de yapabiliyorsunuz aynı zamanda. Mangal yapabileceğimiz yerleri de zaten göstereceğim. Burası şu anda kasap. Burası da gördüğünüz gibi mangal yapabilmeniz için yerler. Buralardan ormanın dört bir yanında var. Yani nerede oturuyorsanız orada var. Evet, burada da aldığınız etleri pişirebiliyorsunuz. Ve o az önce gösterdiğim yerlerden de sıcak su alıp çay veya kahve yapabiliyorsunuz. Bunlar da ormanın zabıta arabaları. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn. Ve burası da böyle bir büfe. Ve bizim ilk geldiğimiz zaman neredeyse hiçbir yer yapılmamıştı ama şu an her yer yapılmış bir şekilde. Tabii bazı yerleri yine eksik ama yine eskisinden daha güzel oldu burası. Ve böyle parklarda, bütün parklardan değişik bir şekilde tahta. Ve şuralarda da mangal yerleri var gördüğünüz gibi. Her yerde var yani. Ve burada istediğiniz gibi hem yürüyüş, sabah sporu yapabiliyorsunuz hem de bisiklet binebiliyorsunuz. Burası yürüyüş ve bisiklet binme yeri. Burası da arabaların geçtiği yer. Yani burada istediğiniz gibi spor da yapabiliyorsunuz, bisiklet de binebiliyorsunuz. Ve bisikletiniz yoksa buradan bisiklet de kiralayabiliyorsunuz. Ve o kiraladığınız bisikletlerin süresi de yok. Yani kiralıyorsunuz ve ne zaman gidecekseniz o zaman geri yerine bırakabiliyorsunuz. Yani süresiz. Low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun.
zeytin ağacı. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit. Şimdi arkadaşlar şuraya çıkacağım ve oradan çekeceğim aşağıya. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved, 'cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn. Ve böyle We can çok güzel still have dekoratifler de fun for var. now. Gerçek gibi No, I duruyor. never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. Low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved, 'cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Burada da şu an inşaat yapılıyor. Burası sanırım çay bahçesi, kafeterya falan olacak. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved, 'cause I Bu tarafta da bu şekilde parklar var. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun. Evet arkadaşlar, döndük dolaştık ve yine aynı yere geldik, caminin oraya geldik. Ve şimdi kapanışı yapacağım arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir gün geçirdik. Bayağı her yeri gezdik, böyle çok gezmeli bir video oldu. Bize destek olmak için beğenip aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. I never wanna look at a house in the